tanya sama lu. Lu aja gak usah pakai apa. Nafsu. Lu mau ngadu lelaki. Siapa pacar lu? Hah? Kan lu janji sama gue. Abang. Lu lihat, lu jangan lihat gigi gue, lihat rambut gue dong. Keren. Makanya. Hei! Saya tuh, saya kaget. Ini suaranya berubah-berubah mulu bagaimana sih? Saya kaget. Aduh, tolong mari. Jangan pingsan di sini. Suaranya satu aja. Sayang. Itu kebakaran di luar. Iya, ya, pokoknya gini, pokoknya Mas Tata anu dandanin yang cantik pakai baju anu yang keren. Jadi ibu ya, oke. Oke, Darling. Tunggu. Demi kamu, Darling. Omas, Kembali ke asal. Omas, Ya. Mas, Apa? Apa? kamu urus ibunya Malik ya. Ada apa aja nih lagi? Waduh. Ya, agak enak jalan. Waalaikumsalam. Ada orangnya ini. Banyak kuntilanak. Ayo masuk. Lama banget cari paling yang di luar. Dandan dulu. Mali, Pak, ini calon lu. Mak. Ini mah bukan calon bini saya, ini yang penunggu rumah sini. Maafin Neng ya, tapi manis bibirnya maju. Manis bibir maju. Ibu depan duduk ya. Iya, silakan, silakan. Yang mau nanya lagi ini, bukannya udah kayak bebek donat begitu. Yang penting kan perempuan. Ini Neng, ibu datang ke sini pengen ketemu sama siapa namanya Silpana. Silpana. Heeh, Silpana itu. Oh. Ini calon mantunya. Oh. Heeh. Emang bawa gambar apa, Bang? Gambar film menonton lo. Nanyanya bawa gambar kabar. Iya, maksudnya kabar apa? Udik lo. Ade, Nenek, Ada orangnya lagi Panggilin. dandan. Calon mertua datang gitu gede. Oh, ini siapa? Lah ini calonnya. Nya. Astagfirullahaladzim. Apa kabarnya? Baik. Tunggu dulu. Ini apaan nih? Mana? Itu sumur bor. Ini calon Leli. Wah, kalau dia mah gue mau deh jual sawah. Siapa namanya, Neng? Namanya Silvana. Masya Allah, cakep banget ya, Lia. Ya, saya berarti salah milih dong, ya. Daripada ini, Pak. Dia tersangar begitu. Maafin ya, Neng, suaranya keras. Gimana, Neng? Sehat, Neng? Oh, alhamdulillah. Neng, mau emang sama si Meli? Kenapa lu? Lagi diajak tawa lu. Saya kirain giginya nyergot. Udah lu ajak ngomong deh, bagaimana coba? Soalnya gini ya. Dia juga ada. Bang, Bang. Maafnya. Iya. Maaf. Sakit pinggang, Bang. Malu, bego. Udah lo kesini. Sayang, Neng. Iya, Nya. Sengaja saya memang ngajak nyak saya kemari, maksudnya menyelesaikan persoalan kita, Sil. Iya sih. Abang akhirnya datang juga. Ini ingat ini. Belum kawin aja udah ngabak-ngobok. Kan calonnya. Ini calon-calon tuh kalau udah nikah baru syah. Lenong abang none. Bang, ini nyaknya. Bagaimana sih nyak? Oh. Maaf ya Bu ya. Aduh, jadi ngerepotin datang ke sini. Ibunya modelnya bagus ya. Kayak Michael Jackson deh. Aduh. Mas. Nah, Silvana emaknya sehat bener ya. Udah lo diem dulu. Ini tujuan saya datang ke sini. Saya lucu. Bang. Iya. Si urusnya. Ibu repot-repot datang ke rumah saya mau ngelamar ini. Iya nih Bu, kebetulan nih anak saya ini udah kepengen berdua-duaan dia jadi laki bini. Ya, ntar, Bu ya, maaf. Nih Silvana nyanyi tuh buru-buru keluar, Nya. Biasa pakai celana, masa pakai sepatu ket? Oh iya ya Allah. Suka gak salah Bu sepatunya. Ibu tadi habis olahraga pagi. Oh, jadi kedatangan ayah ke sini Bu, nggak lain nggak bukan pengen ngelamar Silvana nih, boleh Bu? Ibu sih boleh-boleh aja. Cuman ini anak udah demen sama dia. Ya udah pasti ya Mali ya. Ya jelas dong, Bu. Setiap saya sampai kemari juga saya demen. Emang di demenannya? Bener loh. Bu, maaf Bu. Maksud saya, kamu bener-bener cinta sama dia? Pokoknya Bu, kita sekarang datang ke sini pengen nentuin tanggalnya dan bulannya biar pada cepet. Saya udah lama kepengen punya cucu. Gimana? Ketawa mulu. Emang situ udah kuat mau kawin sama dia. Ya soal kuat nggak kuat tergantung nanti aja Bu, Iya, benar. gitu. Yang penting saya sekarang ini disahkan saya kawin sama anak ibu. Nah, benar. Kalau kawin sama ibu gimana? Ya kagak mau sayanya. Ya enggak, sekarang saya tanya sekali lagi, kamu mau sama dia? Mau, Kamu ya. mesti pikirin 1000 kali dong. Lihat giginya. Masa kawin sama gigi? Jangan menghina anak saya, Bu. Mukanya boleh begini tapi servisnya luar biasa. Bengkel motor. Ibu kagak lihat emaknya kayak begini. Nih, lihat. Sembarangan ya, lihat. Lihat punya saya tuh. Sabar, Li, sabar, Li. Bu bukannya apa-apa, Bu. Kenapa? Dia nih udah saya tunangin sama orang lain. Saya Ah, nggak nggak enak bisa. kalau saya batalin. Nggak Bu. bisa, ya. Sini. Nggak bisa dong. Sini kamu. Sini. Sini. Ya, saya juga kangen, Bu. Habis gimana? Sekarang aku mau tanya sama lu. Lu aja nggak usah pakai apa. Nafsu. Lu mengadu lelaki. Siapa pacar lu? Hah? Kan lu janji sama gue. Abang. Lu lihat, lu jangan lihat gigi gue, lihat rambut gue dong. Keren. Makanya. Hei! Saya tuh Saya kaget. Ini suaranya berubah-berubah mulu bagaimana Saya sih? kaget. Saya kaget. Aduh, aduh, tolong, Mari. Jangan pingsan di sini. Suaranya satu aja dong, Bu. enggak, Bu. Saya kalau gitu kalau habis olahraga tuh tenaga gua saya Iya, keluar semua. Iya, emang sering, emang sering, Bu. Emang kalau lagi kesel dia suka menggonggong, Bu, kalau Sil, kesel. kalau udah jadi sama lu gue nggak mau di sini ah. Pindah, Sil, pindah. Duduk sini. Kamu duduk sini dong, sayang. Ibu takut. Suara dia yang double begitu, Bu ya. Bukan deh, Mali. Iya, Bu. Saya tuh udah bilang, saya tuh nggak bisa kalau dia sama kamu karena saya udah tunangin dia sama seorang manajer yang kelas Amerika. Nggak kayak kamu kelas Bu, Tambun. sawah, saya sawah ade, tanah banyak. Biarin aja dia pada susukan kagak apa-apa. Kita kan orang tua kan tinggal setujuin aja. Bener nggak ya? Iya, Bu. Iya, Nyak, Nyak. Iya, Nyak. Begitu ya, Nyak. Ya, Nyak, Nyak, Nyak. Saya sih bukan apa-apa, Bu. Saya tidak memilih harta. Saya supaya anak saya ini hidupnya bahagia. Justru Mau, jangan mau. Enggak, iya. ah. Tuh kaget gue begitu mau lu nyatunya. Emang Nya Saya lagi suka gitu. Masa Ibu yang sopan, ibu yang sopan dong kalau duduk di rumah orang. Aduh, nggak kuat, nggak kuat. Lu perempuan apa laki sih? Hei, sekarang gua mau tanya. Lu demen sama dia? Iya, demen, demen. Pokoknya mau Bang Mali sih. Iya saya. dong demen sama saya. Gimana sih? Hei, bangsat lu ya! Gua mau dikemanain? Hah? Dia calon gue, tau nggak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, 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 wah. Keluar, keluar. Assalamualaikum. Keluar, lagi repot. Gimana sih orang lagi repot gimana? Ya, kagak mau nanya lagi. Nya, Maaf, Pak. Babe Ai. Ini binatang apa ini? Orang tuanya, aduh, maaf bang, maaf bang ya. Ayah kirain orang biasa mau ngelamar lagi bang, maaf ya bang ya. Ini rumah gua, kucing. Ya, maaf ya lo, maaf bang, maaf bang. Duduk. Aduh, ya aduh, aduh maaf. Gerak dia sini ya. Udah, ini jangan sesama, jangan suka begitu ya. Gua kepengen tahu duduk persoalannya. Duduknya sama Bapak, saya diri. Iya, yang itu mah. Tahu-tahu nanya. Ini pada ribut di rumah Begini gua. bang, persoalannya. bang, saya datang ke sini. Saya ini kan orang tuanya si Mali bang. Iya. Pengen ngelamar anak perawan abang nih. Iya, saya iya. mau jadiin mantu. Lah katanya ini bininya abang kan. Udah Iya. otomatis kan juga udah nerima bang. Pak. Tapi kok galakan dia. Nyak, Pak. Pak, nyak, ya, nyak. Ini. Ya. Nya kan, Be. Lah kalau ini bini gua bisa mencret gua. Ini lu apa-apaan ini? Ini pacar lu. Yang itu lu kata pacar lu. Gua baru tahu orang tuanya nih. Karena dia belum pernah datang ke sini. Ya kalau yang jelas sudah dia pacarnya dia, insya Allah sih jadi mantu ayah bang. Insya Allah kalau jadi. Ya memang begitu. Nggak Lu boleh tahu. gitu, Bu. Saya juga kan berminat. Ah, tadi lu ngaku baca lu tadi. Eh, lu kok jadi ngegonggong gitu sih lu? Ini ngapa rumah gua jadi sangar sih? Gua bingung. Ini Ini gara-garanya dia sini. lu mesti mikir. Hah? Iya bang. Lu mesti mikir 2-3 kali. Nah, ini lu pacaran 2-2. Gua Bisa jadi Bang, belum punya karena belum nggak laku. Gini aja bang, anak abang anak saya. Iya. Saya mah abang. Nah gue di mana? Ini sini kok abang dikunci ini kamar mandi. Lah, dia keluar. Gimana sih? Banyak orang di sini. Belum waktunya keluar sih aja. Emang ini siapa? Siapa? Ano, gimana? Sini. Ini siapa ini? Ini kamar mandi. Ini, ah, Dia keluar ini juga, siapa ini keluar. tahu-tahu ada di kamar mandi? Hah? Pacar ayah juga. Saya pacarnya Ano yang asli. Ini siapa nih? Gua pacarnya yang asli. Gua juga pacarnya. Gimana nih? Tunggu, ini rumah gua. Lu bagaimana sih jadi anak? Pacaran sampai 3. Ya Allah. Be, kan tiga-tiganya keren, Be. Tiga-tiganya keren ini orang lu sekep di kamar mandi. Keluar baunya lain ini. Lu mah kayak sampahan aja. Masa tiga-tiga lu demen. Yang begini lu demen juga. Yang model begini. Nih kamu ogah. No, pilih salah satu dong, No. Pilih dah, jangan Saya jadi keributan nih. dulu. Gua. Saya yang asli. Mak gua udah datang, mak gua tuh. Tunggu dulu, tunggu dulu. Ini lu demen. Demen. Ini juga lu demen. Ini juga lu demen. Demen. Masing-masing lu mau ngelamar. Eh, lu tahu. Anak gua nih makanya pakaiannya begini. Anak gua nih penyakit saraf. Lu tahu kagak? Hah?